Drugim krilom na šamac naleću.
preko broda Derventi su prišli, ej na rijeku Krinu izišli. Tako će li o srpskom Božiću šahovnica visi Travlašiću, il će srpski barjak da se vije, ej od Dinare plado. Pokrajina i sluša i gleda, sad će biti velikog nereda. Krajiški je narod slobodarski, on ne trpi taj obruč dušmanski, da mu silom presijeku pute, ej neće dati bez nevolje. Generale Momire Taliću, krajišnici od roda ti kliču, javljaju nam iz srpske krajine da su spremne jedinice njine, a general odlučno podlači, neka kreću zajedno smo jači. Mi smo braća sudbine iste, ovo vrijeme hrabre borce ište, pa Martiću kratko saopštava, nisu snovi već istina prava. Sve srpsko obruč ostalo, ej za čekanje vremena je. Naša snaga, to je nama nada, pozdrav to je njima od vajkada, pa nek srpske legende ožive, čekamo vas vi na duge njive, a odatle kao sablja britka, nek odpočne za koridor. Rano jutro rosom se umiva, počela je strašna ofenziva, krenuli su krajiški junaci, okopne su pošle jedinice, ej pod komandom Simića Novice. Tutnje snažni tenkovski motori, rijeka Bosna ko da progovori, Posavina nisi ni sanjala, kakvu silu sad si dočekala. Pješadinci na bunkere kreću, zemlja drhti, granate doleću, dobor kula u krvi se kupa. Boj se bije, niko ne odstupa, puške
Srpske trešte, a kuršumi lete, odabrane pogađaju mete. A od snažnih topovskih kotuna bi rekao zemlja je planula. Dim se crni oblak je diže, prvi raport sa bojišta stiže, Krajišnici preko rijeke gaze, Posavci mu susret dolaze. Braćo draga, da li je moguće da ste nama stigli u svanuće? Na izmaku bile su nam snage, Novom Gradu slušajte šta rade, a psane su pune srpskih glava, strašne muke Srbili izdržava. Komandant Tim Novaković zbori, znamo dobro gdje su ti logori, a naredbu vojsci saopštava, krajnja tačka rijeka je Sava. Neki juriš ne pripreme se trupe i račune naplaćujte skupe. Vukovi su slučijaka tamo, njenu hrabrost već odavno znamo. Milanković sa njima je veliko, u predahu borbe tad je reko, nož na pušku moji vitezovi, dani slave pred nama suvi. U jurišu kakav se ne pamti, srpska vojska ravnice se lati, izađe na rijeku Savu. Oje Srbine, digli gore glavu. Nije čudo što sve zemlja trese, strašna kuka ništa ne čuje se. U boj kreće još jedna brigada, 16. reći ću vam sada. U naletu sve pred sobom ruši, kosovski su junaci u duši. Kada njeno ime se spomene, ustašama pamet se okrene. Šeleketić na čelu joj stoji, kilometre iza sebe broji. Moje Milane, srpskom rodu javi, jedinice tvoje su na Savi. Sa njima su druge jedinice, sve su one srpske uzdanice. I sa plavih nebeskih visina tu se brani srpska Posavina.
a piloti hrabro jurišaju, staru slavu ponovo vraćaju, bistra oka i sigurne ruke, te ustaše stavljaju na muke. Pobjeda se za pobjedom niže, krajine su Srbi sve bliže, Cer Jokovac, Plehani Kulina, Dobor Kula i Jakeš sa njima, a Derventa i Bijelo brdo, nije bijelo no crno i tvrdo. Samo ti je komandant Lisica, vedra čela, smrknuta lica, njegove su smjele jedinice zauzele strateške glavice, ofanziva tu predstoji jaka, to je vojska slavnijeg predaka. Jurišaju vitezovi srpski, a pred njima se vidušmani mrski, Posavinu srpsku napuštaju, preko Save Hrvatskoj hitaju. I 1992. godine na stotine mladijeg divova, najhrabrijih srpskih sinova, svoje mlade živote dadoše za slobodu. I srpstvo padoše. A osvit vidovdanskog jutra, za dobrobit i za bolje sutra, Posavina slobodna osvanu. Jarko sunce sa istoka granu, pa obasja dve srpske krajine i odvažne branioce njine. Ka Srbi slobodni su puti, neće na njih ustaša stanuti, nit će moći svjetske velesile da učine šta su